Cauravou kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa dina sara na utoqu e nomu voli ga na ka e vivinaka nikua. Na marama ni Liku mai Nayau. Levu sema tiko mai, o Georgina Ledua vei keda na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Se vo toka e dua na aua me da veitalanoa kei iratou mai Delaimakotu. Au sa nanuma ga de sa dodonu me da veitalanoa ena 4 na kaloko. Ia, au sa qai raica qo sa qai kena gauna. Sa sivi keda na 5 ena 10 na miniti. O yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, na nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale San Francisco. Na yakavi vinaka ni Siga Lotulevu edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ni sa na rai ga mai, sa baci toka na noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Toro na gauna oqo, veikidavaki tale mada vei kemunu. Malo sara vakalevu Vakadrakai, malo vakalevu ni rawa ni ta mai sota tale ena wetatou vatavata ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Nodatou qasenivuli Paula Qereti. Nuleya vakabula mada vei ira taucoko sara ra sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Isa, mada ga vakabula vei kemunu Lea, e? Turaga Tui Ono. Tiko mai na nodratou koro. Ia, ia. Vata na turaga na Vunisalevu. Vata na, ia, kemunu na turaga na marama mai na veiyasai Viti, o ni dui kila na nomuni dela ni yavu vakaturaga au da baleta saka tiko. Ia, draki vinaka tiko e Suva nikua, cila tu na siga, sa katakata sivia tale. Ia, sa da vosota ga. Vinaka sara vakalevu, se bera ni daru mai veitalanoa tiko, na iotioti ni veitalanoa vata kei ira na veiwekani, ni keimami se warai kemuni tiko, au a vakabula wavoki tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Na vuna oya, ena koto kina na uto ni nodaru veitalanoa nikua, na veimacawa da sa na qai toki tiko yani. Au kila ni dau veimama toka ga ni na aua na nodaru veitalanoa, e rawa ni toso ga ena vica ga miniti, na veika e taucoko sara me baleta ni o ni turaga osooso sara. Eda sa na tekivu sara ga na noda veitalanoa. Oya ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Au kila ni kemuni sa wavokita na noda Viti ena vuku ni kena vakili tu na noda itovo kei na vosa. Na loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, ni rawa ni talanoataka mada na kena tawani mai ena nomuni kila, me se bera ni tomani tiko vei keda na noda veitalanoa ena yakavi. Tou tekivu sara ga mai vuna, tou na qai yaco e so vuna. Vinaka vakalevu. Malo sara vakalevu. Ia, na kena tawani ni yasana o Naitasiri, e sega ni duidui kei na kena tawani na veivanua tale eso e noda vanua, e. E tekivu ena 3 beka na udolu na yabaki sa oti, ena nodra cabe mai na tubuda era vakatokai nikua me ra kai Lapita. Ia era liu mai na yasayasa i ra, sa kilai ni ra cabe, dua na kena iwase era cabe mai Naviti, dua na kena iwase era cabe mai Bourewa, dua na vanua mai Nadroga. Qai dua na kena iwase era cabe mai Yanuca, mai Cuvu, mai Nadroga. Oti era qai lako cake mai, era lako beka mai Vanuatu se Solomoni, era qai lako cake mai. Ia, era dau taleitaka na tiko i baravi. Kena ibalebale, nodra lako cake mai, era tawana mada eso na yanuyanu lalai, vakataki Naigani, Lakeba, Gau, Koro, cei soti. Vanua Levu, so na mai Vanua Levu, yaco sara i Cikobia. Vanua kece qo ra tawana. Sa oti ga dua na gauna balavu, se vakabauta ni viavia dua na udolu na yabaki, era qai tekivu me ra lako cake e loma ni vanua. Ia sa macala ga ni o ira na lako cake e loma ni vanua i Naitasiri, o ira ga ena gauna ya, 2000 na yabaki sa oti, o ira ga mai na yasa, koya sa yasana vei, yacana vei keda o Rewa nikua, e. Era qai muria cake na wai, era vaqara vanua ni teitei. Era matautau vei ira na waitui, era kila na qoli, na siwa, na ka kece baleta na waitui, kei na soko, era kena dau kina. Io, era sa nanuma tiko me ra sa toso cake vakalailai me levu na nodra vanua ni tei, uvi kei na dalo, kei na cava soti. Sa ra qai gole cake gona ena siga ni o Naitasiri na wai kece. Na tubu ni wai mai Nadroga, na gusu ni tuba mai Ba, Dreketi mai Vanua Levu, ia, mai na Wailevu, ka sa yacana vei keda nikua na Rewa River, na yacana dina na Wailevu. Koya e yacana kina o Verata, Verata Wailevu, na yacana na koro e tiko na bati ni wai, volekati Nausori. Yacana o Verata Wailevu, bati ni Wailevu, e tiko ena bati ni Wailevu. Era qai muria cake qori, nodra muria cake, era qai raica e levu na ka era taleitaka me vaka na vanua ni teitei, vaka tale ga kina na uvu ni veikau. Dua na ka na levu ni uvu ni veikau e tiko, e rawarawa na keli mai na uvu ni veikau, e sega ni oca tale na tea. E da tea, e sega ni vaka na tei uvi na kena dredre. Na kaile, na cava soti, kei na manumanu eso me vaka na vuaka ni veikau. E levu tale ga kina, e so tale ga na manumanu era tu na gauna ya era dau kania me vaka na guaco, dua na mataqali manumanu e vaka na kalavo, ka levu, na luya, dua na mataqali manumanu vaka tale ga na kaco e ka lalai, na kalavo vosota, e dau kune ga e bati ni wai. E levu na manumanu, manumanu vuka, na veimataqali soqe, na veimataqali reba, na cava soti era tu ena loma ni vanua. Ya na ka beka era lakova tiko na tawani na yasayasa vaka na itasiri, e? Io. Meu suka tale mada me baleta na dua na ka me da baleta, da kila kece ni 14 na yasana e noda vanua. Sega ni wili kina o Rotuma, e? Io. Dua na ka e vakacalai keda vakalevu, eda nanuma tiko. E so vei keda, eda nanuma tiko ni dua na yasana e dua na kena vosa. Ia, me vaka au sa vakamacalataka ena macawa sa oti, macawa beka i liu. Na yasana kece, ko na yasana mada ga, na yasana lailai duadua, o Namosi beka, se o Serua, kila o Namosi beka. E tini vakacaca na kena vosa, sega ni dua. E tini vakacaca na vosa mai Namosi, e tini vakacaca na vosa mai Serua, so tale na yasana e 20, me vakataki Bua, viavia 20 na kena vosa. Yasana lelevu, vakataki Cakaudrove, Tailevu, Naitasiri, e 30 beka na kena vosa. Qo na imatai ni ka me da kila. E sega ni dua na vosa vaka Naitasiri me robota na yasana o Naitasiri. Io. Dua tale. Na vanua sa coko vata nikua me yasana o Naitasiri, e qai coko vata wale ga qo na 1940 vakacaca. I liu, e rua tiko na yasana. Io, tiko na yasana o Naitasiri, tiko tale ga na yasana, yacana tiko o Coloisi, se Colivunidawa. Coloisi. Ia, sa oti ga 1940 vakacaca, sa qai coko vata. E dua na yasana. Kena ibalebale i liu, se bera na 1940 vakacaca, e viavia 18 beka na yasana i Viti. Tiko e tolu na Colo, Colo Vunidawa, Colo Navosa, kei Colo, koya volekati Vatukoula, Nadarivatu, e dau yacana tiko. E yasana qori sa qai cokocoko vata kei na yasana tale eso, sa qai lutu sobu na iwiliwili ni yasana me sa 14 ena yabaki 1940 vakacaca. E kena ikarua, kena ikatolu, vosota. Me da nanuma tale ga ni yasana e sega ni tauyavutaki ena, e sega ni yasana kece, e sega ni tauyavutaki ena veiwekani vakavanua. Ko gona, eda nanuma tiko ni vanua kece ni yasana o Naitasiri, era vanua vaka Naitasiri, me vaka era vakarogo vua na turaga na Qaranivala mai Navuso. Ia sega ni vaka kina. Era cokocoko vata ga na gauna vakoloni, na lewa ga ni kaivalagi era veiliutaki na gauna ya. Ni o lako cake ina loma ni yasana o Naitasiri, na vanua dina vaka Naitasiri, o Kalabu, Tamavua, o Navuso vata kei na koro veivolekati. Ia ni o yaco i Naqali vata kei Lomaivuna, qori sa sega ni vanua vaka Naitasiri. E yasana o Naitasiri, e sega ni vanua vaka Naitasiri. E vanua vaka Lomaivuna. E tiko tale ga na vanua vaka Waimoro. E tiko tale ga na vanua o Matailobau. Tiko na vanua vakaturaga o Nabaitavo, o Rara, o Waimaro Levulevu, rua tiko na Waimaro, mai ka na yasana o Naitasiri, Waimaro Levulevu kei Waimaro na Ulucavu. Kei tiko na vanua vakaturaga na Muaira, na vanua o Emalu. Ia ni da yaco sara i cake na Wainimala, e sega mada ga ni ra vosa vakayasayasa i cake. Me vaka na levu na vanua ena yasana o Naitasiri, era vosa vakayasayasa i cake. Ia, ni o sivi ga na koro o Sawanikula ena Wainimala, lako cake qori, na vanua vosa kece qori, e sega ni vosa vakayasayasa i cake, vosa vakayasayasa i ra. Kena ibalebale, e veiwekani kei na vosa vaka Nadroga, Navosa, Serua. Tekivu mai Sawanikula, ke wiliwili kina o Matawailevu, o Korovou, o Narokoroko-yawa, o Nasauvere, o Nasava, Tubarua, o ira kece na koro qo, era sega ni vosa vaka Qaivei, se o Bauvikea, Rai, era kaya, o i Lakaivai. O Lakaivei. Io. Na laka na lako. Ena vosa kece qori, vosa vakayamalu, e rua tiko na kena vosa, vosa vakayamalu, kei cake sara mai na koro Nasava, na vosa vakanalea. Vosa vaka qori, vaka kevaka au taroga, o cei na yacamu? Okay, vaka Naitasiri, o cei na yacamu, vaka Waidina, o cei na yacau? Io, na yaca ga e sau nikua, sa o cei mu yaca? Ni o lako cake sara i Nasava, sa o sei mu yasa. Sa dina. O sei mu yasa. Ia na ka e lasa kina na vosa, na vosa vakanalea, nodra vosa mai Nasava, e tautauvata kei na vosa vakanalea mai Wainimakutu, mai na yasana o Namosi. Ia, vakaraitaka na veicalati ni yasana kei na yalayala ni vosa. Ni dua na koro mai Namosi, o Wainimakutu, kei dua na koro ina yasana o Naitasiri, o Nasava, e rau vosa vata. Rau yavusa vata, Nalea. Tautauvata ga na nodrau vosa, vaka au sa tukuna oti, o cei na yacamu, o sei mu yasa. Mo taroga tiko, na cava o cakava tiko, era kaya, Nasava o Vavano. Nasava o Vavano, e nodra vosa mai Nasava, ina yasana o Naitasiri vata kei Wainimakutu, na yasana o Namosi. E dina e rau duidui, rau duidui yasana ga, baleta rau duidui uciwai. Na yasana e yavutaki ena qaravi ni rokotui kei na buli mai na vanua rau a itikotiko kina. Koya ga rau duidui yasana kina. Ia rau yavusa vata, vosa vata. Io. A kena ivakamacala matailalai levu mada ga qori. Sa, dua beka na taro e basika mai kina. E levu sa vakaraitaka sara tiko ga na totoka ni nomuni vakamacala. O mada ga niu rogoca tiko na veimataqali, o cei mu yaca, o sei mu yasa, sa yaco yani cake. O ni lai vakaraitaka ni na gauna ga ni veiqaravi mai na 1940. Kila na turaga talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna qai mai vida na vakasama qo me 14 na yasana. Ia sa sega, na gauna qai mai vidai kina, sega ni kauta lesu, kauta laivi na veiwekani sa tu rawa tu, veitalia daru tawase na yasana ena administration, na gauna ni vakoloni. E se nodei sara tu ga na nodaru veiwekani, vaka au sa vakaraitaka tiko qori, mai Wainimakutu, mai Namosi, eda na veikilai tu ga ena noda ivosavosa. Au vakasamataka kevaka me lesu ena vuku ni vakasama ni vakaraitaka tiko ni tiko na Colo East, Colo North, na, ko na Colo i Vunidawa ya. Ia, Colo West. Vunidawa, Colo Nadarivatu, Colo Navosa. Colo Navosa. Ia na kena icavucavuti vakaViti, ko na kena vavalagi ko sa da kila tiko ya, na East, na West, na North, e? Ia, e totoka sara tiko ga na nomuni sereka toka na vuku ni vakasama, au lesu ga nomuni tukuna ni rai gole mai Solomoni, Tuvalu, ra tawana mai na veiyanuyanu na laini. Vanuatu, Vanuatu, tau. Io, Vanuatu, e? Tuvalu, Vanuatu, io. Vanuatu kei Solomoni. Okay. Io, donu. Vanuatu kei Solomoni. Sa qai gole cake mai Naigani, era tawana mai na veikorokoro. E dua na ka e matau tu vei keda, veitalia mada ga ni da lai tu ena loma ni vanua. E levu na noda koro vakaviti e tu ga ena bati ni wai. Na veidina kina na nomuni vakamacala ni da lako sara ga mai wasawasa levu ena vuku ni vakasama ga ni da sema ga kina wai. O ratou beka ga sa tawani taucoko yani ya, o ira sa qai vaqara vanua tale yani, ko ra sa lai tawana sara ga ko na lomadonu kei Viti Levu. E tu tale tu ga kina na veiuciwai, e. Ka da vakavinavinaka ni noda Viti e va tu ya ena gauna oqo. Ia, nomuni vakaraitaka tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri. Dua na kena koro tiko sara mai cake ya o Roma, ni vakaraitaka tiko ya, e. Me gole mai. E via vica na kena vosa taucoko ni umani vata? 30 vakacaca tale ga se vica? Io, mai na yasana o Naitasiri 30 vakacaca na kena vosa, io. Ia, ni gauna oqo, ni qai cavuti na Naitasiri, sa tukuni tiko na itikotiko vakaturaga, ko veiliutaki ena gauna oqo mai Matanikutu, e nodra itikotiko na gone turaga na Qaranivalu. O ni vakaraitaka tiko mai ya, ni tiko tale ga o Waimaro, ia ira dui tu sara tu ga na kena tikina ena loma ni yasana vakaturaga tiko na Naitasiri, qai ra mai sema vata tu na gauna oqo, era se veiwekani tu ga mai na gauna oya. Ia, ni daru se bera ni ladeva yani, Na ke so na vosa vaka na iTasiri, da via kila tu ena gauna oqo. Ni tukuni na noda Viti. Na nomuni vakamuria, e? E levu sara na lomatarotaro e dau tu na gauna oqo. A lako mada dua na mata ilawalawa na butu vanua, au kila ni a vakaitavi tale ga kina. Na kena lako tiko ga mai na igolegole mai Vuda, ra muria cake na Tualeita, lai yaco i Verata, a tukuni dua na kena iwase, da qai wase mai, me yaco sara yani Kabara, koya qai gole na luvedra, lai tea na Bua, ratou basika kina mai Cakaunitabua, lai dua tale kena iwase ya. Ia, sa qai dau tukuni tiko, o, eratou bera mai, keitou na mai, eratou na Auvu mai Ra, keitou sa tu makawa tu i kea. E vaka e dua na veileti, dua na veilecalecavi e dau tiko ena noda Viti na gauna oqo. Ia, vei ira na veiwekani era sema tiko mai ena Radio Bula Duavata, eda duavata tiko kei qasenivuli Paula Qereti ena noda vanua. E sega wale ga ni da veitalanoataka na vosa, da rawa ni vakekeli vakamalua tu kei turaga qasenivuli me vaka ni vulica vinaka sara na veitalanoa oqo. Ka levu era se vaka me da dau lomatarotaro tu, e? O ratou oqo ratou liu mai. Ia, na noda Viti, na o ni tukuna, ko mada ga na veitalanoa oqo, na gauna ni Lapita, 3000 na yabaki sa oti, o ni sa vakadeitaka sara ga kina. Ia o cei mada e tawana tu mai liu na noda vanua o Viti? Sa o ira sara ga qori era vakatokai, eda vakatokai ira nikua me ra kai Lapita, e? Era o ira na tawa vanua tale ga mai Vanuatu, kei Solomone, kei New Caledonia. Era qai lako cake mai, era qai so era kaya era soko, so era kaya era vodo na bilibili ni waitui, sega ni macala. Era sa yaco mai i Viti ni sa ni lala tu. Nodra yaco mai era qai tayavutaka na veikoro au tukuna tiko ena Baravi, era taleitaka na tiko e Baravi. Nodra vale, na mataqali vale, sega ni macala o sa kila tiko mataqali vale qo, yacana vei keda na vatavata. E tara sara ga ena dela ni maji. E sobu na duru ni dela ni maji, qai tara na vale, ena caka na kena vatavata, qai tara kina na vale. Ya nodra vale na kai Lapita. So na vanua i Serua, se ra vakavale ena vatavata nikua. Au dau na mai Vunaniu, au kila tiko mai Nabotini, e liu e tiko mai Serua e yanuyanu, sega ni macala nikua na vatavata. Ya nodra vale na kai Lapita. Io, ni sa oti ga nodra yaco mai, au kila, e levu tale era qai muri mai. Ko era vaka me da veiwaki kina, e? E sega ni vaka me da tautauvata kece na kai Viti, e da duidui tu, baleta e so e dra mai Vanuatu, so mai Solomone, so mai New Caledonia, so beka mai Malea. Ia ni sa tawani o Viti, era lakolako tiko ga mai na muri tiko mai. Qai levu vei ira era mai tiko ga, qai so tale ga na qai lesu tale mai cake. Ni sa viavia 1000 na kena tawani o Viti, vosota, cala qori. Ni sa tawa, dua beka na drau ni yabaki na kena tawa o Viti, sa lai tawa tale o Toga, Samoa, Futuna, Walesi, Niua, Niuatoputapu kei Niuafoʻou, yaco sara i Samoa. Rotuma tale ga, e qai muri tale vakalailai. Rotuma e tawa yani ena, mai Vanua Levu, baravi vakamacuata. O ira sara ga mai na baravi vakamacuata era tawani Rotuma. Tiko na kena ivakadinadina na vosa vaRotuma, e sema sara ga na vosa vakamacuata kei na vosa vaRotuma. Io, na Toga vata kei Samoa, rau tawa yani ina Yatu Lau kei Vanua Levu i cake. Taveuni, Tawake, Saqani, Udu, Cikobia. Na vanua kece qori era qai lako cake sara yani me ra tawani Futuna, Walesi, Niua, yaco sara i Samoa. Sa ra qai tiko ga na nodra itikotiko vou, a qai veisau na nodra vosa kei na nodra itovo, koya eda duidui kina nikua. Ia, ni da raica ga na nodra itovo mai Samoa kei Toga, da rogoca na nodra vosa, eda kila ni da veiwekani. Kevaka eda kaya mada ga dua na kai Samoa, ia wiliwili mada vaSamoa, na kaya tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Voleka ni tautauvata kei na noda wiliwili. Baleta eda veiwekani. Ia na ka e vakaraitaka. Ia kevaka da lesu tale i Naitasiri, vaka o kaya tiko. E levu vei ira mai Naitasiri, era vu ina vanua e tiko kina na Wailevu o Rewa nikua. Ia na ka meda kila baleta i Rewa, e dina daru sega ni talanoataki Rewa tiko. Ia, o Rewa, Au sega ni vosa baleta ni yasana kece o Rewa, au sega ni vosa baleti Beqa, au sega ni vosa baleti Navakavu, Waiqanake se Muivuso. Au vosa baleta na loma ni tebara, se na loma i Dreketi. Ia na vanua e tiko kina na koro vakaturaga vata kei Burebasaga, vata kei na koro tale eso, nodra na kai Burenivalu, o ka Nasilai, Waivou, cei soti, yaco sara i Nakelo. Na vanua kece qori, e lelevu era sega ni kila, e vanua tawani vou. Ena 300 na yabaki sa oti, na vanua kece qori a waitui tu. Waitui tu. Sega ni dua na qele mamaca tu kina. Ka sa yaco ena, nanumi tiko ni 17 vakacaca, ka e dua na waluvu levu, qo e rawa ni o koya vata ga na waluvu rau ciru sobu kina na drua, e. O, vata kei Rokola, e, io. Na waluvu ga qori sa qai vaka na kena, na de ni waluvu e kauta sobu mai sa qai buli kina na loma ni tebara. Levu tu na kena ivakadinadina, levu na yaca ni vanua mai Rewa, era vakaraitaka ni vanua tawani vou. Vata kei na kedra italanoa mada ga na baleti ira na tiko mai Rewa, era kaya kece era duidui na vaka, era mai Vutia, era lako mai Naitasi, era mai Naivucini, o ira mai Nukui, era lako mai Bau, o ira mai Naivilaca, era lako tale ga mai Bau, Nasilai, era lako tale ga mai Bau, Nasilai, o ira na Burenivalu, era lako mai Verata. E dui tu na vanua era lako mai kina, e sega ni dua na kai Rewa dina, me vaka me se tu makawa kina. E kai Rewa dina ga na mana. E sa tu makawa kina. Ia. Ia, daru lesu yani na vuku ni nomuni veisemata na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io. Sa qai so vei ira na qai mai Rewa, era vosa, e lako mai Naitasiri, ni dua mada na kena ivakaraitaki, o Naqarani mai Noco. Era wale ga qo, era lako mai Tamavua. O sota Tamavua se Kalamu, dua vei ira. Tamavua, o Tamavua. Koya ga e veivolekati kina na vosa vakaRewa kei na vosa vakaNaitasiri, sega ni o Naitasiri colo, ia Naitasiri ra, Kalamu, Tamavua. Era vakayagataki kece na yasayasa qo na qai vata kei na warai. Sa dina. Ia na ka ga e duidui kina, dua na vosa meu vakamacalataka mada, na dewa ni vu. Na vu, e dua na itavi ni vosa, ena vosa vakaViti, kei vosa kece i vuravura, na me vaka na lako, e dua na vu. Se na tiko, qori tale ga e dua na vu. Moku, e dua tale na vu. Ia na vale, e sega ni vu. Matai ni vale, e tukuna e dua na ka, na vale, e tiko na kena, e dau kena mata tiko na na. Na vale, io. Io, na lako, na tiko, na tagi, na cava soti. O ira kece qori, na vu, e tiko na kena dewa. Ia na ikuri i muri, e tukuna tiko ni caka vua e dua. Kevaka au tagi, ia au tagi wale ga. Kevaka au tagica, se tagicaka, ia na noqu tagi e baleta e dua na ka au vinakata, se dua na ka e sa yaco vei au. Ia na dewa ni vu. Ia na dewa ni vu ena vosa vakaRewa, e tautauvata kei Kadavu, tautauvata kei Bau, kei Verata, kei Lau, kei Vanua Levu, voleka ni Vanua Levu taucoko, e a. Kena ibalebale na dewa ni lako, lakova. Dewa ni qai, qaiva. Dewa ni tagi, tagica, se tagicaka. Tiko na dewa balavu. Io, ni da lako cake Naitasiri, na ka e duidui kina, na kena dewa ni vu, e sega ni a, e e. Kena ibalebale na qaiva, vakaRewa, vakaNaitasiri, qaive. Qaive. Qaive, io. Na moku, mokuta, vakaRewa, vakaNaitasiri, mokute. Na a sa vuki me e. E vaka, e dua sega ni kila o cei e vuki vei rau, e kila ga ni rau duidui. VakaRewa, vakaBau, a. Na dewa ni vu, vakaNaitasiri, vata kei levu tale na vanua, na e, vakaNamosi tale ga, era kaya na cakave, na cava o kwate tiko, vakaNamosi e tautauvata. E kena dewa, na e. Ia, e dua na ka e yaco voleka ni Naitasiri taucoko, yaco sara ga i cake, Wainimala tale ga, i Nabobuco, Nadrau, Nadrau e vosa tale ga vaka, e tautauvata kei, voleka ni tautauvata kei na vosa vaka Nabobuco, ia, o Nadrau e wili tiko na yasana o Nadroga, Nabobuco e wili tiko na yasana o Naitasiri. Ia sega ni dua vei rau e vanua vaka Nadroga, se vanua na vaka Naitasiri dina. Rau sa coko vata ga ena lewa ni matanitu vakoloni. Dua tale na e kilai levu kina o, e levu na vanua mai Naitasiri, sega ni vanua kece, Na mataqali rorogo, e yacana na rogo vakatebe ni gusu. Na tebe ni gusu qo. Ni o cavuta na ka, na ka wale ga, qo dua na rogo e kune ena veiyasa i Viti, voleka ni veivanua kece i Viti. Kevaka au vakatebe ni gusutaka, au na kaya na kwa. Na kwa. Na kwa. Me vaka tale ga kina na qa, au na kaya na qwa. E dua tani na qa, dua tani na qwa. Na ga, na gwa. Na gwa vakatebe ni gusu. E dua tani na kena ibalebale. Me vaka ena vosa vakanadro ga, na gata, na veibasai ni mucu se dreli, e. Na gwata, na yaca ni manumanu, na manumanu na gata se na balei. Io, a vu ni noqu cavuta, baleta ni yasayasa i Ra taucoko, yasayasa i Ra, vuli kina o Serua, Nadroga, Ba, Yasawa, Vatulele, cava soti. Era cavuta kece na rorogo vakatebe ni gusu, era kaya kece na kwa, na qwa, vata kei na gwa. Vanua kece ena yasayasa i Ra. Ia. Ia. Ni da lako mai na yasana o Namosi kei na yasana o Naitasiri. O Namosi taucoko e cavuta, o Naitasiri e sega. E so ga era cavuta na kwa, na qwa, vata kei na gwa. Tekivu mai Nadrau, Nabobuco, io, wili kina o Muaira, o Waimaro, Waimaro ruarua. Ia ni sa lako sobu mai, sa lailai mai, sa Matailobau, sa sega na kwa. Ni o yaco mai Lomaivuna, sa sega kina na kwa, na qwa, na gwa. Qai yaco sara i Tamavua, Kalabu, Navuso, vanua kece qori e sega kina, sa yali kina. Ia na rorogo vakatebe ni gusu qori, e kune ena yasayasa i cake, na vanua ga au sa cavuta qori, so na vanua, Namosi, so na vanua ena yasana o Naitasiri, vata kei so tale ga na vanua ena yasana o Rewa, me vakataki Suva. E Suva, o Suva e kena vosa dina na gwalo, na yakavi, e? Ia. Ia, vata kei na cava tale, na qwaqwa, kena bama na qaqa, e? Kena bama ni oka, e dua na ka e kilai tani kina e so na vanua mai na yasana o Naitasiri ni tiko na rorogo vakatebe ni gusu, ia e so e sega. So e warai. E valu e warai. E valu e warai. Ia, sa vinaka. E valu e warai. E vo e 24 na miniti me 6 na kaloko, da veitalanoa tiko kei na noda qasenivuli Paula Qereti. Vakabauta na vakavure vakasama sara tiko vei keda ena yakavi nikua na Radio Bula Duavata, na noda veiwaseitaka tiko. Ia na veika me baleti iratou na turaga marama naita ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia, ni daru, se vo tiko vei kedaru e vica na miniti ena yakavi vinaka nikua, e. Na veiwekani o Naitasiri kei ira na veiyasana taucoko ena noda vanua. Rawa ni o ni semata mada, ni dau cavuti na nodra veiwekani qo na veitabuki, na cava soti ya. E dau semati kina, kei na cava na so tale na veiwekani ni da rawa ni dodonu meda kila, o Naitasiri vata kei iratou na vo ni yasana ni noda vanua. Io, io. Matai ni ka me vaka au tukuna macawa sa oti, sega ni veiwekani ni yasana. Yasana na ka vavalagi, e? O, na veiwekani ka na vanua. Io, veiwekani na vanua. Io, dua na veiwekani ni vanua au kila vakalailai, e levu tu na kena italanoa, na ga. Au kila au sa rogoca oti beka na ga, so na vuka na ga. Qo na nodrau veiwekani o Naitasiri kei Nakelo. Au nanuma, ni kila ni lala qori vakavadodonutaki au. Na ga vata. Ga vata qori, ga vata tale ga, dua tale kena ivosavosataki, io, ga vata. Vuka na ga, e levu tu na kena italanoa, e baleta na nodrau sota e dua na vu mai Naitasiri kei dua na vu mai Nakelo. Au na sega ni tukuna baleta levu tu na kena italanoa. Vinaka mera dui, na varogo era via kila mera dui taroga na tukadra se cava na kena italanoa vei ira. Ia qori dua na veiwekani dina makawa, Naitasiri vata kei Nakelo. Ga vata, vuka na ga. Ia, sega o Tailevu taucoko ya. Na tikina ga o Nakelo. Sega, o Nakelo ga. Ia. Nakelo. Ko e kina era dau veikaci, ia, bula vinaka, ova na ga, ia. Ova na ga, qori, io. Ia sa o Naitasiri vata kei na tikina o Nakelo e Tailevu. Io, ia dua na veiwekani ya. Ia, sega ni yasana, sega ni tikina. Na vanua o rara o Nakelo. O, vanua o rara o Nakelo, koya, io. Vata kei na vanua o Naitasiri, sega ni yasana. Ia. Ia na ka meda qarauna, e? E sega ni okati na veiwekani qori na vanua kece na loma ni yasana o Naitasiri, sega ga. Au vakabauta ni o koya ga na vanua e tiko kina na turaga na qaranivalu e ka Navuso, e? Vata kei na veikoro, veivolekati kei Navuso. Kena ibalebale nomuni vakaraitaka ya, Na veikacivi ya, e dua na veikacivi ga kina na vuso, tamavua, kalabu, vuniudrovu. Io. Kasavu, na cokaika, na ganivatu. Io. Na kini na toika, e, dela damanu, waitolu, drekei, waila. O ratou na vanua kece ya, vata kei na vanua rarawa na kelo. Ova na ga. Ova na ga. E donu vei au qori, io. Vinaka vakalevu. E baleta ga ni ratou tiko na bati ni uciwai levu, na wai levu ya. I dua qori, ia levu tale na vanua era tiko na bati ni wai, era sega ni veikacivi qori. Sa qai vo ga meda vaqaqa, cava sara mada rau veikacivi ga kina o Naitasiri vei Nakelo, o Tokatoka e sega, o cei qo, Nausori e sega. Levu tale na vanua era tiko tale ga e bati ni wai, era sega ni veikacivi kina. Noqu kila mada, io. Io, dua ya, e dua tale na veiwekani, Naitasiri kei na dua tale na vanua. E dua, Naitasiri kei Bau. Naitasiri kei Bau. O Bau. Ia, au sega ni kila se rau veikacivi na cava, au kila ga ni o Naitasiri e dau soli kaunivale, me vaka na vata ni tawake na bure levu mai Bau, na kena duru, au vakabauta ni a kau mai Naitasiri. Ia, era dau kaya mai Naitasiri, oqori sega ni vakaicakacakataki, sega ni dua na kena tabua se cava. Taka ga na veivosaki, era na qai makutu na kai Naitasiri me ra kauta sobu na kau, vata kei na, e so na kakana tale ga era dau kauta sobu i Bau, sa qai dau kena isau, era na gauna mada ga i liu, na marama ni Bau. Oi. Ko e raica kina, io, ko e, era dau kaya na vanua era levu na marama ni Bau era sa vakawati ena vanua vakaNaitasiri se Waimaro, baleta na ivakadei ni veiwekani. O koya ko ra tiko sara kina na marama, na marama levu sara ga mai Waimaro, ra sema sara ga ena yanuyanu turaga ya. Ia. Ko se qai yali wale ga qo na vica na yabaki sa oti, io, na marama levu mai. Ro Patricio. Patricio. Patricia. Patricia. Kena ibalebale. Io. Na kena dau kau tiko ga na kau me lai tara kina vata ni tawake. Na kena isau lesu mai Bau vei iratou na turaga marama naita ya. E dua na marama sara ga mai Bau me gole mai. Au sega ni kila se dua se rua. Se ra sa lelevu sara mai Bau, sa ra tiko mai Naitasiri na gauna qo, e? Io, de vakasamataka e dua na gauna na qara ni vale, na gauna ni cabe ni lotu, o Ratu Timoci Vakaruru. Levu na kena italanoa, e turaga kilai levu mada ga vei ira na italatala kai valagi. Ia watina, o Adi Arieta Kuila. Na ulumatua nei Cakobau ena nona vakamau. Sa dina. Ia, vakaraitaka tale ga na veiwekani, ia. Kena ibalebale na kena kau tiko ga na kau ya me lai tara tiko na vatu ni tawake, e sega ni kau wale ga mai, qo na marama sara ga mai valelevu era kau tiko mai Naitasiri. Me ra mai vakadeitaka. Vakadei ni veiwekani, ia. Au sega ni vakabauta ni va sara ga qori me sa davo ga e loma ni rara na kau, sa qai kau mai na marama, ia. Okay, qori nomudou kau, e vei neitou marama. Sa sega ni vakabauta ni tou vaqori. E lakolako sa ratou na vuki kaukau tiko ga yani o ratou na wekada mai Naitasiri. Na dromu tale o Bau. E sega ni macala se yaco tu beka ga ena gauna oqo. Ia, da vakavinavinaka tiko da mai rogoca tu e levu na italanoa me baleta na veiwekani, na gavata, rarawa na kelo, kei na vanua Naitasiri, vanua Naitasiri, kei na vanua Bau. Ia, so na vanua era veiwekani voleka, era veitabuki tale ga kina na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io, era dau veitabuki na bati, e? Au kila, vakamacala kina na macawa sa oti na vanua e bati. Na bati e dau kena na ika, o ratou na turaga dau kedra na vuaka. Ia, tabu ni da kana cala, ia tiko na lako vata na ka ni waitui, na ika vata kei na qalu, e, na vakalolo. Ia, e sega ni o Bau wale ga, Verata tale ga, o Rewa, e tiko na veimataqali veitabuki qo. Vata kei so tale na vanua mai Kadavu, vaka au rogoca. Ia, vaka, yavutaki na veibatiki. Na veibatiki, e? Veibatiki, sa na veitabuki. Ia, vei keimami, keta mai Lau e sega bau. Keta tou sa vala ga ni, na Sega bau, au via kana soloi, au kana soloi. Ia, vinaka, vinaka na veitalanoa tiko ena Radio Bula Duavata. Sa vo toka vei kedatou e vica ga na miniti me sa cava na nodatou program, nodatou veitalanoataka tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na se na vanua o Naitasiri, na vanua vaka-Waimaro, kei na veivanua taucoko sara sa vakamatatataki tiko. Eda sa vaka sa matau vei keda na cavuta tiko na yasana o Naitasiri. Ia, na kena, na kena, sa matau vei keda, sa matau vei keda. Matau tale ga vei keda me dua tiko na kena timi ni rakavi. Ia ke wase vakamatailalai, sega, e levu sara na timi ni rakavi e tu na noda vanua. Dina, ia. Ena vuku ni vakasama oya. Ia, na vosa vaka-Naitasiri, e dua na vanua vakadikeva ena loma ni yasana se na vanua o Naitasiri, via vosa dredre mai na Naitasiri taucoko ko e via. Au kila, vei keda na sega ni kila vakavinaka na vosa ena loma ni colo kei Naitasiri. Me kua mada ga ni wili na semu yasa, baleta ra ya vosa ni yasa se ra. Au na tukuna na vosa vaka-Waidina, se Waimaro, Waimaro levulevu, vata kei na vosa vaka-Serea, rau tautauvata ga, e. O Serea vata kei Nabukaluka, o Nadakuni, o Navurevure, na vanua kece qo, e tiko na ka e dredre kina meda vulica na kena vosa. E kena imatai, e tiko na rorogo ni vakatebe ni gusu, na kwa, gwa, gwa. E sega so ni dredre qori, e. Io, na ka e dredre kina meda vulica na ka e vakatokai me durusau. Kei na durusau, na ka vou vei kemuni na vakarorogo tiko. Io. Na durusau, na gacagaca ni vosa, e tukuna o cei e cakava tiko, o yau se o iko se dua tale na tamata. Se o kedaru se o cei. Dua na kena ivakaraitaki. Na ka, kena ivakaraitaki, au sa lako, e a vosa vakaViti raraba, au sa lako. Na au na durusau, e yacana na durusau, tamata qo le dua. Kena ibalebale, o koya vosa tiko, le dua. Ya na ibalebale ni au. E kevaka o kaya, o sa lako, qori, durusau tamata qori, le dua. Baleta qori e dusi iko. Sega ni o yau. Le dua. Oya, kevaka o kaya, e sa lako, na e qori na tamata ya, le dua. Oti ya sa qai tiko na kena, me vaka, kevaka o yau vata kei dua tale, o na kaya, keirau sa lako. Kevaka e dua tale, keitou sa lako. Kevaka me lelevu, keimami sa lako. Ia na vosa kece qori, na vosa vakawaidina, e duidui na kena icakacaka. Kevaka e tamata qo sa na u. Ia na u oqori ena cavuti tale ena loma ni duru gauna. Me vaka, vakaviti raraba, au sa lako. Vakawaidina, u su bau. U su bau. U su bau se u sumu bau. Ia. Kevaka o sa lako iko, o somo bau, o somo bau, na o ena tiko ena kena tekivu, oti ena cavuti tale ga na so vata kei na mo. Kevaka lako o koya, e sama bau, sa lako. Kevaka keirau le rua, meu kaya vakaviti raraba, keirau sa lako, vakawaidina, suru bau. Suru bau. Kevaka keitou le tolu, suto bau. Ia, keitou sa lako. Kevaka keimami le levu, sunu bau. Keimami sa lako. Nu. Ia, qori au kila, le levu na dredre vei ira na vulica qori. Baleta e duidui vakalevu kei na ka sa matau vei keda, e? Vinaka sara vakalevu. Sunu bau, da vakavinavinaka tiko ni da rogoca. Ia, sunu bau. Ia, ni da dau kau vakaraitaka tiko ni ra dau veivosaki na turaga marama naita. Maleka, su bau. O dau nanuma tiko ni vaka e sa dua vata tu ga na vosa ena loma ni yasana o Naitasiri. Da qai mai rogoca qo na kena gacagaca lalai eso. Io. Tou rawa ni talanoataka tiko ke, lai kida na mataka, kei a turaga qasenivuli. E sa dua na ka na nomuni kila vakavinaka sara na nodratou vosa na turaga marama naita. ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta ni sa toboki kedaru na gauna, sa vo e 10 na miniti me 6 na kaloko. Dua mada na iotioti ni nomuni tukutuku, ni rawa ni cavuti iratou tale mada mai loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na nomuni tataunaka tu ga na noda vosa vei ira na veiwekani era sema tiko mai na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa vakanakonako vakalevu sara vei kemudou na koiciqu mai Nadakuni, mai Waidina, ke dua e vakarorogo tiko, mo dou kila na imatai ni koro vuli laqua ke ena mai Waidina, o Nadakuni, sa tiko vei nequ lei, lequ vosota, lequ vava, o Vailato Radamanu, ena vale a maroroi au tiko ya, qai vakavulici au va na neda laqua. Au marau vakalevu niu sa vulica na kena laqua. Nuitaka vei kemudou na veivanua i Viti, wili kina na nomuni yasana o Naitasiri, mo ni maroroya vakavinaka nomuni vosa, vakadewataka vei ira na luvemuni, se o ni tiko i Viti, se o ni tiko mai na koro, se o ni tiko i Amerika, se i vei na vanua. Vakadewataka na vosa vei ira na gone. Kena levu sara. Vinaka sara vakalevu turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa cava i kea na noda veitalanoa ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, na noda porokaramu vakamacawa. Eda na qai mai duavata tale kei qasenivuli Paula Qereti. Eda vakavinavinaka vei ira ni rawa ni ra solia na nodra gauna ena yakavi vinaka nikua ena nodatou porokaramu Radio Bula Duavata, na Noda Vosa. Da vakavinavinaka ni da veitalanoataki iratou tiko na turaga marama naita ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri ena yakavi vinaka nikua.